Отец Александр Черный. Järgmine esineja on isa Aleksander Tšorni, kes on kasvanud ka ise preestri peres. Ta on Ukraina õigeusu kiriku, püha risti ülendamise kiriku esipreester Hersonis. Ta on misjonär, vanglakaplan, lepitaja ja kriisinõustaja. Isa Aleksander, te pidite nüüd ootama kaua. Aitäh teile kannatlikkuse eest ja tahame nüüd väga teid kuulata. Proovime, teeme väikese helitesti. Öelge palun midagi. Te naeratate nii, et tundub nagu te kuuleks. Noogutage palun. Nüüd kuulen. Aitäh. Natuke lõppu kuulsin, kuidas te mind tutvustasite. No siis on kõik hästi. Nüüd tahame teid kuulata. Tundub, et ühendusega praegu kõik toimib. Ja ma kuulen hästi. Ja praegu ma panin ka ülekande kinni endal siin, nii et nüüd on... Kõik peaks olema hästi kuulda. Panen nüüd ette, et te võite alustada. Aitäh! Kuulates eelnevaid kõnelejaid ja enda ettekandeks valmistudes, muutsin täielikult seda, mida ma tahtsin öelda. Loodan, et tuleb selline elav ja ilus kohtumine. Alustuseks tahaksin rõhutada seda, et jah, inimene sünnib perest, teda kasvatab pere ja perest läheb ta ühiskonda, otsustab, kuhu ta tahab liikuda, kelleks ta tahab saada. Nii et see inimese alguspunkt on kindlasti pere. Ja enne oma loengu põhiosa tahaksin teiega jagada ka seda, et kui inimene Jumala lõi, kui ta lõi Aadama, ei olnud inimesel ju kedagi teist, ei olnud paarilist, kuni ta sellest ise aru sai, kuni ta tundis vajadust armastada ja olla armastatud ja siis ilmus Eeva. Ja see on see punkt, millele ma tahaksin täna oma ettekandes veel toetuda. Ja räägin ka Jumala ees kõndimisest. Sellest, kuidas kõndida Jumala silme ees viha tsoonis, raevud tsoonis. Nagu saalis on kohal ka õpetajad ja selle konverentsi põhiline teema on kasvatus, tahaksin kohe üle minna ühe loo juurde. Kus ma pidin ise tugev olema, vastu pidama. Esimene lugu, mida tahaksin jagada, on seotud palvega. Meil peres, enne kui me lauda istume, me loeme meie isa palvet. Nii nagu paljudes peredes, kes... praegu mind kuulavad, aga minu peres on üks nüans, minu peres, kus on ka poeg. Ma otsustasin, et ma ei õpeta talle palvet
vaid elada oma elu tema pilgu all nende väärtustega, mis on minu jaoks olulised, mis on kujunenud mu südames. Ja pärast palve lugemist küsis poeg minu käest, mida sa teed? Ma ütlesin, ma palvetan ja siis sain aru, et see on kõige rumalam vastus, mille ma võin 4-aastasele lapsele anda, kes näeb, et isa kogu aeg kordab midagi enne söömist. Sest kui sa ütled, et ma palvetan, sa pead ka selgitama, mis see on. Ja ma parandasin oma vea kiiresti ja ütlesin pojale, et ma räägin oma sõbraga. Poeg ütles, et ta saab aru. Ta oli siis 4. Jätkasime söömist. Pärast seda ta küsis, et miks me sõpra siia külla ei kutsu. Selleks küsimuseks ma ei olnud üldse valmis. Ütlesin, et no esimesele küsimusele ma olin valmis, aga esimeseks küsimuseks, aga teiseks mitte. Kui ta küsis, miks me su sõpra siis meile ei kutsu. Aga kuulasin oma südame häält. Ütlesin, et me võime siiski valida päeva välja, kui meile sobib ja kindlasti ta tuleb, see sõber. Ja siis ta poeg küsis, küsisin poja käest, et mis sa temaga teed, kui mu sõber tuleb. No ma hakkan taga mänguasjadega rääkima. Ja siis ma ütlesin, et hakkame valmistuma selleks kohtumiseks. Meil on ka laste piibel. Kui sa tahad, ma võin sulle rääkida veel sellest sõbrast, kes oli siis Kristus, nagu te aru saite. Poeg oli siis 4 või 4,5, kui ta juba ise tahtis piibli lahti teha, siis lugesimegi sel õhtul ka laste piiblit. Ja tahaksingi tuua paralleeli selle looga oma pojaga ja ühe loo vahel, mida kuulsin oma sõpradelt juutidelt, kellega me tihti arutame piibli teemadel. Nad rääkisid mulle sellise loo, et oli 2 inimest, kes läksid Jumalale ohvrit viima. Ja üks nägi, et teine kiirustab, tõukas teda, see kukkus. Ja selleks, et jõuda esimesena kohale, tappis oma sõbra, lõi talle noa südamesse ja kuidagi imelisel kombel oli selle ohvri isa seal kõrval. Ja ütles, ärge muretsegest, ma näen, et mu poeg on veel elus. Tundub, et nuga ei suutnud teda täielikult hävitada. Ja kuna ta veel ohkab, siis järelikult see nuga ei olnud kosher. Ei olnud määrdunud või räppane nii-öelda juudikultuuris. Ja see siis näitab neid põhimõtteid, millest inimesed võivad lahtuda. Kui meie jaoks on oluline oma elu elada, oma südant järgida, oma väärtusi järgida. Ja kui need väärtused on seotud pühakirjaga ja käsusõnaga, siis kõige raskemad hetked, kui juhtub kriis. Ja kriis on ju tegelikult kreekakeelne sõna, mis tähendab kohtumõistmist. Siis siin toob välja 2 poolt inimese südames, tugeva poole ja nõrga poole. Ja siis me mõistame, et me saame aru, millele me võime toetuda, mis meil on ja mille kallal me peame veel tööd tegema. Ja veel, mida ma tahtsin rääkida kasvatusest, on vihkamise küsimus, sest see on küsimus, mis oli ka minu tänases teemas vihkav inimene. Tahaksin, et me vaataksime sõna vihkamine, seda sõna Luuka evangeeliumis 14. salmis.
14:26 ja Kristus räägib sellest, kes ei vihka oma lähedasi, oma meest, naist või oma vanemaid, isegi oma elu ei ole Kristust väärt. Ja nüüd võib tekida palju küsimusi, et mis siin Jumal see selline on, kes ootab meilt vihkamist. Tuues ise käsu, uue käsu maailma, armastage üksteist. Nüüd ta ütleb, et me peaksime oma elu kõrvale jätma tema pärast või vihkama oma elu tema pärast, et tekib selline dissonants. Minul aitas metropoliit Antoni, Suroši Antoni tõlgendus, kes on minu jaoks suureks autoriteediks. Ja tema võrdleb seda sõna vihkamine pühakirja algtekstiga ja keskendub just sõnale vihkama vene keeles. Nienavist. See kreeka keeles on hoopiski ära pöörama, vaatama või siis mitte vaatama kellegi poole. Ja siis avaneb see kirjakoht meile ka hoopis teises valguses, kui keegi ei lõpeta keskendumist või pilgu keskendamist oma isale ja emale, naisele ja lastele, see ei saa olla minu jünger. Ja see salm avaldas mulle väga tugevat mõju. Ja hakkasin mõtlema oma vaimse teekonna peale, vaatama seda, milline on minu suhe lähedastega, minu pere, sõbrad, koguduse liikmed, vaimulikud lapsed ja millise järelduseni ma jõudsin, kui olin seda kirjakohta püüdnud tõlgendada. Veidi hiljem ma põrkasin kokku järgekordse kasvatuse küsimusega oma pojaga. Poja puhul. Küsimus oli askeetika kohta, rahakasutuse kohta. Ja hakkasin mõtlema ühe, veel oma olulise teejuhi Franco Nembrini peale, kes on ka ühe kristliku kooli Itaalias avanud. Temalt on ilmunud vene keeles ka raamat Isalt pojale, kus ta kirjeldab, Franco Nembrini on siis kirjanduse õpetaja, ta on suur jumaliku, Dante jumaliku komöödia asjatundja. Ja ta kirjeldab raamatus juhtumit enda pojaga, kus tema laps vaevu ulatus üle laua ära vaatama, oli sellises vanuses, tuli tema juurde tuppa. Kui isa vihikuid parandas, vaatas isa peale ja vaatas küsivalt talle otsa. Isa, miks sa mind siia maailma kutsusid? Miks sa mind ellu kutsusid ja milleks elada? Nii et selles pilgus olid just need küsimused, mida Franco sel hetkel ära tundis. Ja selle kogemuse põhjal oma lapsega ma olin siis umbes 24-aastane. Ma sain aru, et 24-aastaselt ma ise elan ka täpselt selle sama küsimusega siia maani. Ja pärast neid mõtisklusi ja äratundmisi ja neid raputusi oma elus ma hakkasin oma südant
jälgima ja hakkasin tööle oma soovide kallal, sest minu meelest kasvatuse küsimus on alati seotud sooviga. Soov on seotud vajadustega ja huvidega. Üks kõnelejatest täna, Dima, rääkis väga olulisest küsimusest, see puudutab nutiseadmeid. Et alguses, kui koolilaps läheb, siis tal on maailm veel huvitab, aga 7. klassis tundub, et ta ei huvita mitte miski. Ja kui me räägime oma vajadustest ja soovidest ja vaadates ka enda südame liigutusi, siis ma leidsin pühakirjast tsitaadi, mis seletas mulle, milline on minu soovide läte. Võib vaadata lägitust filiplastele teises osas 13. Apostel räägib ja loen selle ka ette, sest Jumal on see, kes teist tegutseb, et te tahate ja toimite tema hea nõukohaselt. Minu jaoks oli üllatav see, et kõik need soovid, mis mul südames tekivad, et neil on oma taevane läte. Et nad tulevad, et nende allikaks on Jumal. Ma hakkasin selle peale mõtlema ja see rõõmustas mind. Ja ma siis põrkusin samas selle kõige realiseerimise küsimuse otsa, et kõik need asjad, mis teevad mind õnnelikuks, rõõmsaks ja vaimulikult tõstavad kõrgemale, ja nendel on kõigil üks nüans, et me peame nende kõige puhul enda väärtustest lähtuma. Minu jaoks on need käsusõnad. Minu jaoks on need väärtused käsud ja püüan leida evangeeliumist vastuseid ka kasvatuse küsimustele, nii oma poja kasvatamisel kui oma koguduse kasvatamisel. Pöördun nende küsimustega igapäevaselt kokku. Üllatav on see, et kui ma avastasin enda jaoks selle kirjakoha tegutsemise ja tahte kohta, mis on seotud Jumalaga, siis ma hakkasin mõtlema just käskudele. Ma olin selleks hetkeks juba 4 aastat olnud preester. Ma olin 21-aastane, kui minust sai preester. Nüüd siis juba 11 aastat olen teeninud sel aastal. Sai isegi lausa juba 12 aastat. Olles 4 aastat olnud preester, sain aru, et ma just kui tean käske, aga mitte võib-olla õiges järjekorras. Ja võib-olla kõikidega nende käskudega ei ole ma piisavalt tegelenud, et üks asi on teada käsku, teine on see, kuidas teda kasutada. Igapäeva elus see ei ole sugugi lihtne. Aga hakkasin liikuma edasi ja sain aru, et kirikus kui usklike kogus on palju inimesi, kes ei teagi, millised on 10 käsku. Nad ei tea ka õndsuse käske mäejutlusest, ei tea ka põhilisi 2 käsku evangeeliumist. Ja kui küsida, millise uue käsu tõi meile Jeesus Kristus, siis nad ei oska ka sellele vastata. Ja sellist tüüpi küsimused, mida keegi võib meile esitada, näiteks preester või mina näiteks võin selle kinda teile visata. Võite täna õhtul kas või proovida üksteisele neid küsimusi ja oma teadmisi kontrollida.
mind viis sellisesse punkti, kus kõik asjad lähevad oma kohale, et on küll mul soovid ja unistused, mida ma pean teoks tegema, sest Jumal loob neid, minu südames avab neid mulle. Ja teiseks, et ma pean alati lähtuma enda väärtustest, nendest põhimõtetest, mille järgi ma elan. Ja kolmandaks, võib juhtuda nii, et tekib kriis ja keegi esita mulle küsimuse, millele ma ei oska vastata. See on see kriis, millest ma alguses rääkisin. Mõnikord tekib olukord, mis toob esile meie tugevad ja nõrgad küljed. Tahaksin öelda veel paar sõnaga nõrkade külgede kohta. Mõistes oma patte ning vigu, näiteks laste kasvatamisel ja ka laste õpetamisel koolis. See on minu jaoks siiski suur kingitus, sest teades, mille kallal tööd teha, see toob selgust juurde. On selline ütlemine. Loodan, et seda saab ka tõlkida. On selline ütlemine, kui on noormees või neiu või mees või naine. Ja üks ütleb teisele, mina ei ole kingitus. Tavaliselt, kui ma kuulen sellist väljendit, ma olen selline. Siis see kurvastab mind, sest tegelikult me peaksime püüdlema selle poole, et me saaksime kingitusteks teistele. Et me alati püüdleme millegi parema poole. Enda soovide kallal töö tegemine, toetudes käskudele. Ma puutusin kokku erinevate küsimustega, mis olid seotud minu pojaga. Näiteks mingi hetk tekis olukord, kus pidin lapsele ka sellist rahatarkust hakkama õpetama, et ta oskaks ringi käia oma rahaga. Ja kõikidele vanematel on arvatavasti tuttav, et kui laps läheb poodi, laste osakonda, näeb seal mänguasju, tahab kõike, mida ta näeb. Näeb seal midagi väga erilist, mida tal on kindlasti vaja, tahab seda kohe saada. Ja kui ma ostaks kõik need asjad, mida ta soovis, siis ma oleks mingi hetk lihtsalt vaeseks jäänud. Ja siis tekis küsimus, mida teha. Ühel poolt ma pean kui lapse soovidele vastu tulema, aga kuidas seda teha nii, et finantsid vastu peaksid ja et ka pojal tekiks arusam sellest, mis on raha ja kuidas seda kasutada. Ja kuidas ma siis toimisin? Ma ütlesin, et anname talle taskuraha ja ärme kontrolli seda, millele ta seda kulutab. Ja ükskord me läksime poodi, ta tahtis mänguasja. Ostsin talle, siis tuli välja, et tal oli neid juba 3 tükki. Ja siis ta sai aru, et raha oli otsa saanud. Ja siis ta hakkas palju hoolikamalt oma valikutesse suhtuma, milleks see lugu ja milleks on see oluline õpetajatele. Mulle tundub, et oluline on anda lastele võimalust eksida, sest viga, mille laps teeb, näiteks mänguasjade ostmisel või siis ka matemaatika ülesandeid lahendades, ei ole need vead nii hirmsad, kui kõrval on täiskasvanu, kes saab aidata viga parandada või kes oskab õiges suunas osutada. Et kui laps ei eksi ja oma vigadest ei õpi, siis tulevikus võib see endaga kaasa tuua suuri probleeme.
näen seda inimestega, kes tulevad minu juurde pihile või kes tulevad konsultatsioonile, on näha. Kui keegi on teinud sellise vea 6-7 aastaselt mänguasjadega, mingisuguste pisiasjadega, selle põhjal on, võivad tekkida väärtused. See, kuidas tale meeldib toimida ja kuidas mitte, kuidas tale meeldib otsust vastu võtta, kuidas selle tagajärgedega pärast elada ja kuidas ma võiksin teistmoodi elada. Tahaksin veel juhtida tähelepanu kasvatuse kontekstis tähelepanu. Ka sõja kontekstile. Sõda, kus osalevad tankid ja teiselt poolt sõda, mis toimub meie kõigi südametes. Varem jutlustes, arvestades kõiki neid sündmusi, mis minu maal praegu toimuvad, ütlesin, mõnikord meiega juhtuvad hämmastavad sündmused ja me kogeme hämmastavat aega. Ma ei tea, kuidas seda täpselt tõlkida, aga hämmastav tegelikult on seotud raputamisega vene keeles, et läbi raputavad ajad või sündmused ja raputus võib tekkida sellest, et on hirm või siis sellest, et on nagu rõõmust läbi raputatud ja see läbi raputus ongi seotud väliste läbi raputustega, kui toimuvad nii mastaapsed sündmused. Nad karastavad südant hinge, inimeste kavatsusi. Ja need sündmused tekis kaja vahepeal, aga nüüd vist sai korda. Nii, uuesti kaja kadus ära. Need sündmused, mis toimuvad, ma nimetan neid läbi raputavateks, sellepärast, et minu süda on kokku surutud, läbi raputatud ja tulen tagasi jälle selle evangeeliumi kirjakoha juurde Luuka evangeeliumist, kus Kristus räägib sellest, kes ei vihka oma omakseid, ei ole tema jüngriks olemist väärt. See, kui milliste inimestega minul tuleb praegu kokku puutuda, kuulata ära inimeste läbielamisi, siis avaneb südames see tsoon, see ala, kus tekib viha, kus tekib armastuse vastand. Ja selliste sündmustega otseselt vahetult kokku puutudes on väga raske vaadata inimest relvaga ja öelda, issand, millisele käsule ma peaksin praegu toetuma. Tuleb meelde, et sa pead neid õnnistama, kes sind neavad, pead armastama neid, kes sind vihkavad, pead õnnistama neid, kes sulle kurja teevad. Ja sel hetkel on just kui kogu elu eksam kätte jõudnud. Sa ei tea, kas sa järgmine päev enam üles kärkad. Ja siis ärkavad üles kõige sügavamad avanevad kõige sügavamate kambrite uksed oma
südames, millest ma isegi ei teadnud ja ma tean, et ka paljude teistega on see nii olnud. Ja sel hetkel ongi selline eksami või aruandmise hetk, proovile panek, kuivõrd ma olen kristlane. Sõja ajal võib juhtuda et sa saad aru et sul on veel mille kallal kõvasti tööd teha muidu tundub et sul on just ka oma plaanid mida sa siis käskude najal kuidagi tahtsid ellu viia aga nüüd sa saad aru et issand võib panna inimese olukorda kohutavasse olukorda, milles on veel väga palju õppida evangeeliumist. Ja sel hetkel ma avastasin enda jaoks selle, et mõnikord võib issand kasutada väga karme meetodeid selleks, et kasvatada neid inimesi, keda ta armastab. Näidata neile nende südame puudusi või siis muuta neid väärtusi, mida inimene on enda südamesse kogunud. Lõpetuseks tahaksin tuua paralleeli sellega, mis juhtus Moosesega. Kui Jumal ilmus Moosesele, siis Mooses ühes vestluses Jumalaga avaldas soovi, et Jumal näiteks talle ette tulevikku. Aga issand ütles, et ma näitan, et sa näed mind ainult selja tagant. Tegelikult see tähendab ju minevikku. Ja tänu sellele on meil esimene Mooses ja raamat maailma loomise kohta oluliste sündmustega. Aga tuleviku Jumal Moosesele ei näidanud ja seda on kommenteeritud niimoodi, et tulevik oleks inimesele välja kannatamatu. Ja kui keegi meist ja võib-olla ka iga üks meist saaks teada, mis temaga juhtub 2, 3, 4, 5 aasta pärast, kus me oleme, kes me oleme, mis rollis me oleme või kellega. Võib-olla see tekitas meis vastupanu või siis me mõistaksime, et me ei ole selleks valmis. Täna ma ei ole praegusel kujul valmis nendeks sündmusteks, mis juhtuvad aastate pärast. Aga liikudes elu teed pidi mööda sündmusi, Jumal valmistab meid selleks kõigeks ette, valmistab meid kõiki ette selleks, mis juhtub meiega tulevikus. Ja lõpetuseks tahaksin veel rääkida kasvatusest. Piibli kontekstis. Mis on kasvatus või see, mida ma praeguse seisuga tean. Kasvatus ja karistus omavad kohta siis, kui on võimalik muutuseks, paranemiseks. Kui isand otsustab kedagi karistada, siis on sellel inimesel võimalus saada paremaks. Kui inimesed tulevad ja räägivad et miks ta nii teeb. Et keegi teeb niimoodi ja temal ei juhtu midagi, aga mina hakkan nii tegema ja siis järgneb katastroof. Inimene, kellel Jumal laseb vigu teha, võib-olla ta ei ole võimeline end parandama. Aga inimene, kes puutub kokku eluraskustega,
või teatud karistustega, siis tal on võimalus saada paremaks, muutuda paremaks. Tahaksin tänada kutse eest osaleda tänasel konverentsil. Kutsun kõiki õpetajaid, vanemaid, eriti ka ristivanemaid, täna viia läbi test endale selles, kuivõrd teie väärtuste süsteem on paigas, kuivõrd hästi te teate käske, kuivõrd hästi te neid mõistate. Ja teine, mida me võiksime kõik endale ülesandeks teha, kellele ma, kellel ma lasen enda kohta see tõde rääkida. Sest tõde on just kui kriis, mis toob välja tugevad ja nõrgad küljed ja see on ka võimaluseks meil nende kallal tööd teha ja saada paremaks. Aitäh! Spasiba! Me конечно, выбились из графика, но... Oleme küll oma ajaga vast maha jäänud, aga olen veendunud, et on ka küsimusi, märkusi. Tere, isa Aleksander, suur tänu. Minu nimi on Natalia. See, mida te rääkisite, see näitab mitte sellist tavakäitumist oma nii-öelda hoolealuste või õpilastega. Te rääkisite endast kui subjektist. On just kui kaks subjekti. Üks on vanem, teine on noorem. Ja see, kes on vanem subjekt, see võib aidata ja peab vaatama enda südame liikumist, vaatama seda, kas ma mäletan käsusõnu, aga peavoolu lähenemine on see, et antke mulle õige vahend kätte ja mina allutan sellega lapse endale, et subjekt ja objekt suhe. Ja mitte asjatad ei maininud Franco Nembrinit. Kuidas ühelt mudelilt teisele liikuda, kas üldse õpetajate ja täiskasvanute jaoks on see võimalik, et mitte vaadata last kui objekti ja mitte otsida neid töövahendeid selleks, et seda objekti kuidagi parandada või muuta? Spasiba. Aitäh. Ma... Võibolla jutustan Franco sõnadega, püüan ühte lugu edasi anda. Franco ütles mulle ükskord, et täiskasvanu vaadates last, mõtleb, et tal on peas kõik tühi. Ja et sinna karpi, pea sisse, saab nüüd kõik sisse panna ja siis laps saab kõigest aru nii nagu vaja. Aga lapsed näevad kõike. Koolis, peres. Näevad ja tunnevad. Viimasel ajal poeg ujutab mind üle küsimustega, küsib kogu aeg, isa, mida sa mõtled? Alguses see isegi ärritas mind. Sest tõepoolest ma millestki ju mõtlesin ja teiseks. Ma ei tahtnud tegelikult jagada sõnaga seda, millest ma mõtlesin. Sest mitte alati see, mida ma mõtlesin, ei olnud ilus. Mõnikord ma mõtlesin asjadest, mis mind rõhusid, mis mind kurvastasid, vihaseks tegid. Võtsin enda jaoks ülesandeks olla temaga aus ja hakkasin vastama ta küsimustele. Aga milleks ma sellest räägin? Laps... Alati näeb, mis toimub. Alati ta võibolla ei suuda seda sõnadesse panna, aga lastel on alati selle mõistmine, sellest arusaam, mis toimub. Ja
Siin võib olla meie töövahendiks ainult ausus. Ausus eelkõige enda ees ja teiseks laste ees. See on see, millest täna juba räägiti, kus õpetaja ei karda kukkuda pjedestaalilt alla, öelda, et ta midagi ei tea või ei oska. Sest kui ma tahan, et mu laps räägiks tõtt, siis ma ka ise pean rääkima tõtt. Kui ta tahan, et ta oleks minuga aus, pean ka mina olema aus. Ja kui ta tahab, et ta oleks minuga ettevaatlik ja lugupidav, siis pean ka mina niimoodi käituma. Ja see, mida ma ütlesin ühe evangeeliumi, see väljendub ühes ütluses evangeeliumis, see, mida sa külvad, seda sa ka lõikad. Veel üheks küsimuseks on meil aega. Muidugi on kahju, et meil ei ole võimalust teiega kauem vestelda, aga kui kellelgi on üks küsimus, siis selle jõuaksime veel võtta. Isa Aleksander, tahtsin öelda, et minu jaoks viimased mitu kuud on olnud väga rasked. Võib-olla polekski seda pidanud ütlema, aga sellest isiklikust kriisist on kõige rohkem aidanud mul välja, aidanud tulla just Ukraina sõbrad ka kummalisel kombel. Aleksandr Filonenko, teie, nii et suur aitäh. Suur tänu.